Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Language School. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c nyɔk kɛ riet ɛ cɔal kɛ right. Right lutdɛ ni gɔ̱a̱r, gɔ̱a̱r duɔ̱ɔ̱r. Jɛn kulɛ la verb form in present tense, ɛ mi ruac kɛ tämɛ. Jɛn cɔalɛ verb kiɛ riet mi ruac kɛ tämɛ. Bi kɔn kulɛ ruac kɛ negative form, mi lar wu kanɛ la̱t, kiɛ kɛn yɛ la̱t, ɛnɔnɔ. Kiɛ ciɛn a lät, jɛn ban liŋ ɔ kä jɛn ŋi̱i̱cɛ ti kɔn thi̱n ni, bi kɔn cu liŋ gua̱th ɛmɛ kɛ thok English kɛnɛ thok Naath, ku kɔn lɛ ka̱n gua̱th ɛmɛ, ŋi̱i̱c mi very important, mi dee raan dee rɔɔdɛ pal piny thi̱n. Right lutdɛ ni gɔ̱a̱r kɛ thok Naath, verb form in present tense, kiɛ ruaacni ti ka̱n kɛ kiɛ ti lät ɛn tämɛ, kulɛ la ruaacni tin lar wu ey, nɛmɛ ci jɛn luɔtdɛ, kiɛ ni ruaacni tin ɣer duɔ̱ɔ̱r ti cɔal kɛ negative form. Banɛ cu thi̱n gua̱th ɛmɛ kɛ ŋäcdan kɛ kɛ. Go̱rɛ ji̱n bi Nuer Language School bi jɛ share kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kä bi subscribe, mi kɛn subscribe kɛ bi ŋi̱i̱cni tin la nuŋ thi̱n gua̱th ɛmɛ, bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛth gua̱thdan pay kɛ la̱r i̱c, canɛ jɛ tok. Mi ca wä I do not write. I do not write. Ci ɣän ɛ gɔ̱r. Ci ɣän ɛ gɔ̱r. Ci ɣän ɛ gɔ̱r. I do not write. Lo gaak kɛ jɛn tämɛ, ɛ negative form. Ci ɣän ɛ gɔ̱r. I do not write. Ci ɣän ɛ gɔ̱r. We do not write. We do not write. Ci kɔn ɛ gɔ̱r. We do not write. Ci kɔn ɛ gɔ̱r. Tha̱a̱ŋ guäth dee lɛ lar ɣöö nɛnɛ, kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ ŋa̱c. Ci, nɛy, dee kɔn ɛ lɛl nɛnɛ. Mi gaak duɔ̱ɔ̱r, nɔmɔ biɛl, gäkä. Ci nɛy ɛ gɔ̱r. Mi luni ɣöö di, we do not write. Ci kɔn ɛ gɔ̱r. Ci kɔn ɛ gɔ̱r. Min yuɔ̱th kɛ lo̱ŋ ɛn mi ca lɛr ci nɛy ɛ gɔ̱r. Kɛ thok Naath, ci nɛy ɛ gɔ̱r. You can use this one, ci nɛy ɛ gɔ̱r. Ci kɔn ɛ gɔ̱r, yes, it is used, but most of the time, Nuer people, they use ci nɛy ɛ gɔ̱r, right? We do not write. Okay. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn gua̱th ɛmɛ, you do not write. Mi luni ɣöö di, ci ji̱n ɛ gɔ̱r. Ci ji̱n ɛ gɔ̱r. You do not write. Ci ji̱n ɛ gɔ̱r. Ɛ you nɛmɛ, gua̱th ɛmɛ you ruacɛ kɛ ram kɛl. You la ruacɛ bä kɛ nɛy ti ŋuan, ala plural. Kɛn kɔn wëë kɛn ɛmɔ ŋa̱cɛ nɛmɛ. Ala m ɛmɛ cuŋɛ kɛ male, kiɛ ram ala wut kiɛ dho̱l. Mi ci nɛn ɛn m, lot ni ŋu lot ni male kiɛ ram ala dhɔl kiɛ wut. Mi ca wee you do not write, lot ni ɣöö di ci ji̱n ɛ gɔ̱r. Ci ji̱n ɛ gɔ̱r. Nɛmɛ you do not write, luni ɣöö di, ci ji̱n ɛ gɔ̱r. Luni ɣöö kual la̱rä jɛ ciek, mi ruacɛ kɛ ciek kiɛ ruacɛ kɛ nyal. Ɛnɔnɔ, cikɛ ɛn tämɛ dee cu kɛ mi ca wä you do not write, nyam ca gɔ̱r dɔ̱ŋ di lar ɣöö nɛnɛ ci nyal ɛ gɔ̱r. Luni ɣöö nɛmɛ ci ji̱n ɛ gɔ̱r, you do not write. Gua̱th ɛmɛ, she does not write. Mi ca wä she does not write, ci jɛn ɛ gɔ̱r. Tha̱a̱ŋ guäth dee kɔn lar ni ɣöö nɛnɛ, nyal, dee kɔn lar nyal ca gɔ̱rɛ. Okay, kiɛ nyal ci jɛn ɛ gɔ̱r. Simple, nyal ci jɛn ɛ gɔ̱r. Kɛ gua̱th ɛmɛ ala ci ruacɛ kɛ kui̱ nyal, dee lar ɣöö di, nyal ci jɛn ɛ gɔ̱r, kiɛ ci jɛn ɛ gɔ̱r. Ɛn i̱ riet ɛ guam dee naŋ dee use kɛ jɛ. Ci jɛn ɛ gɔ̱r, nyal ci jɛn ɛ gɔ̱r. She does not write. She does not write. Kɛnɛ mɛ gua̱th ɛmɛ dee kɔn wëë kä mi cɛ gɔ̱rɛ you do not write. Ti kɔn kɛ plural, plural lotdɛ ni ti ŋuan, mi ruac kɛ ni ti ŋuan, dee lar ni you do not write. Ɛn yɛn ca ruac kɛ kui̱ you kɛ kui̱ ram kɛl. Mi ca gɔ̱r ni ci ji̱n ɛ gɔ̱r. Ɛn tämɛ kä plural kiɛ kui̱ nɛn ti ŋuan ɛn you, ba lar ni ci yɛn ɛ gɔ̱r. Ci yɛn ɛ gɔ̱r gua̱th ɛmɛ ɛ PL, kä mi ci kɔn ɛ gɔ̱r ɣöö nɛnɛ, ci ji̱n, mi gak always lam ni mi gak duɔ läthi. Ci ji̱n ɛ gɔ̱r, ba cɔl di, ba cɔl ni jɛn, mi cɔal singular. Ɛnɔnɔ. Dee gɔ̱r ɣöö cɛ rɛ kɛ singular kiɛ ruacɛ kui̱ ram kɛl. Okay? Dee kɔn yɛ lɛl CL. So kui̱c ɛmɔ plural kɛ singular ti kɛn kɛ dɛɛk. Mi ruac na kɛ ram kɛl ba cɔl di, ci ji̱n ɛ gɔ̱r, mi ruac na kɛ nɛy ti ŋuan ba gɔ̱r di, ci yɛn ɛ gɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ go̱rɛ jɛ bi ŋa̱c kɛ you tëë kɛ rɛw, tëë kɛ ji̱n, kä tëë kɛ yɛn. Riet ɛ jɔak gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ nɛmɛ cɔal di, cɔal he does not write. He does not write mi lot ni ɣöö di ci jɛn ɛ gɔ̱r. Duundɛ ŋäcni kɛl, he ruacɛ kɛ kui̱ ŋu kɛ he mɛ. He ruacɛ kɛ kui̱ dhol kiɛ kɛ kui̱ wutdä. Dee kɔn lar ɣöö di, dhol kiɛ dhɔl, dee kɔn la gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɛ, dhɔl ci jɛn ɛ gɔ̱r, simply, ci jɛn ɛ gɔ̱r. Kiɛ dee kɔn lar bä ci jɛn ɛ gɔ̱r. Kiɛ dee kɔ lar ɣöö di dhɔl ci ca gɔrɛ. Dhɔl ca gɔrɛ. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ di yɛn rɔdun moc kɛ kɛɛl guic mɔ mi dee gɔaa kä ji̱ duundɛ ɣöö mɛn ca guic ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn nɛmɛ mi guic kɔn mi gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛnɔ, sorry. Nɛmɛ, nɛmɛni ci jɛn a gɔr, dhɔl ci jɛn a gɔr, kiɛ dhɔl ca gɔrɛ. Nɛmɛ mi nyuth ɣöö gaakɛ jɛ, ɛnɔnɔ. A dit go̱r di rɔɔdu ŋiɛc kɛ kɛn ti ti, he does not write, ci jɛn a gɔr, kiɛ dhɔl ci jɛn a gɔr, kiɛ dhɔl ca gɔrɛ. A deri mi daanɛ gɔaa thi̱n deri go̱r ɣöö deri ŋa̱c. Jɛn ŋi̱i̱c daanɛ dɔ̱ŋ di ŋi̱i̱c kä kɔn kɛ jɛn kui̱ mi cɔal kɛ negative form kä write kiɛ kä gɔ̱a̱r. Mi ruac, ɛ verb mi ruac kɛ present moment, ala present tense, mi ruac kɛ ɛn tämɛ, ɛn write. Yɔ mi ca gɛr yɔ dee ca naŋ kä past dee jɛ kulɛ cɔl rɔt, duundɛ ruac kɔn kɛ right now mi ruac ɛn. Ɛn ni nyuak jɛ ni ri kɔ̱kiɛn, ban jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia te mal.